Ари ашықәс азы ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны ахаҭарнакцәа ирыӡбоит рнапы зларкыз арлахҿыхратә усмҩаԥгатә аҳәаақәа рырҭбаара. Аҿар аботаникатә баҳчаҟны аныҟәарақәа рзеиҿкаан, атренингқәа ирылахәын, ахәыҷқәа ирызку аспектакль иахәаԥшит, Пицундатәи амшынҳәақәа ирҭааит. Акциа иамҽханакит еиуеиԥшым аҭыԥқәа. Ари аусмҩаԥгатә зхы алазырхәыз ахәыҷқәа рҟазара аарԥшразы аҭагылазаашьақәа зегь рзаԥҵан. Дом юношества — это как бы самое лучшее и светлое место, которое есть. Мы всегда рады туда ехать, мы с улыбками всегда возвращаемся, с новыми впечатлениями. Ну, это просто нечто. Акциа хыркәшан Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы. Ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа шрыхыргаз атәы аазырԥшуаз асахьа цәыргақәҵа ирзеиҿыркааит. Убас хшыҩла аицлабра иаҵанакуаз ахәмаррақәа рзаԥҵан. Аамҭа маҷк иалагӡаны ахәыҷқәа ирырҭоз ацәуфарақәа рҭак ҟарҵон. Араҟа лакҩакрада рхы аадырԥшуан. Анаҩс ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ирзыԥшын амҩатә ԥҟарақәа рҵара. Мы хотим, чтобы детьми взрослые занимались всегда. Всегда. Не только в рамках общественных кампаний. Или 1 июня вспоминали о том, что у нас вот дети, о которых надо заботиться, и что-то предлагать постоянно новое. О них надо думать всегда, и тогда у нас будет фантастический результат. Агәырӷьара зцыз аусмҩаԥгатә иалахәын аниматорцәагьы, урҭ ахәыҷқәа рхы-рҿы ршәуан, дасу иалихуан игәы иақәшәаз аԥшшәы. Асахьаҭыхраҿы еицлабын уи азы агәаҳәара змаз зегьы. Зынӡа ари апроект иалахәын Аԥсны аҿартә клубқәа 18. Ажәакала, иаԥшьыргаз акциа қәҿиарала ахыркәшара рылдыршеит ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны ахаҭарнакцәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.